¿Cómo la hago para verla? ¿Cómo para verla? En internet. Te la paso por... Están filmando, no sé qué. Te la paso por mail. Ah, bueno. ¿Está? ¿Te gustó? Sí. A ver. Una declaración. ¿Qué opina del curso? ¿Eh? Ya lo tengo. Bueno, ahí. La ropa oscura ayuda. A ver todas las caritas. Ahora yo me sé grande. Y lo que pasó es que para el último año con la coca. ¿Es el auto? Y la que está el tema Sí. Me está escuchando para ella. Si no, no se escucha lo que se habla. ¿Cierto? Sí. No, acá es una cosa que no te dejan hacer nada, ¿viste? A ver, chicos, digan algo. Una película de thriller tan largo. Un thriller. A ver, Damián. No, deja. Bueno, a ver, Enrique, las declaraciones de fin de año. ¿Qué piensas hacer el año que viene? ¿Estaremos? ¡Epa! ¿Cómo que Me no? toca la necesidad. ¡Ah, qué bueno! Sí. Nos vamos a ver entonces. ¿Ah, vos también? No, ahí no, pero voy a hacer diseño gráfico. ¿Diseño? Creo que sí. Por ahora sí. ¿Ya me contaste? No, pero ya le dije a José y voy a venir. Nos vamos a ver en la merienda. A ver, la parejita. ¿Un mimo? ¿Un mimo? Ahí está. Ahí está el mimo. Ahí va. Oh. Ah, se ve registrado. A ver, otra vez. no puede manejar como... Se dio vergüenza. Saliste, ya saliste. Ya estás escrachada más. Pero podría tirar chanchito para que Dale, Daniel, no seas mala onda. Ahí está el dúo dinámico. ¿El profesor de Tai Chi? Ahora que viene trabado. Sí. A ver, profesor, salchichón. Salchichón. Ahí está. Suena parecido, ¿no? ¿Sí? A ver el otro que se revuelve el pelo. De las computadoras. aprenden unos módulos, Para hacer todo memoria. y empiezan a programar. Tiene 2 días. 2 días. No, son como PDC, pero Se le veo la coronita. Sí. Sí, pero Estaba aquí 3 años. sí, es muchas preocupaciones. A uno se le va acá también. Ya tiene. Y ay, ¿Qué edad tiene? 40 y... 45, creo. No es tanto para mí.